Assalamualaikum. Apa kabar semuanya? Kalian lihat di depan ini ada apa? Paket. Ya, ini semua adalah paket-paket uang jadul. Paling pertama yaitu apa? Yang paling pertama tuh yang paling jauh. Newman Bali. Tapi ini apa? Jangan dijeda ya. Jangan dijeda ya. Ya. Ya sudah, dijeda sendiri. Oke. Perlu dipotong kah? Perlu dipotong kah? Ini perlu dipotong. Kuping. Lihat kuping. Oke. Loh. Ini kayaknya ditempel deh. Aha, aku ada ide. Ya, dijeda ya. Oh alah. Ini maksudnya apa? Lah. Oke ya. Lah. Ya elah. Sampai dilapisi kardus. Dibalik kardus. Ini kayaknya dibalik. Ini kayaknya dan kiriman ini lah. Sebentar dulu. Kok nggak bisa dibuka? Walah, kalian pikir cuma uang koin doang? Yo enggak, ada. Oke. Balik. Yang ini itu uang koin, ya. Hoi. Oke, jadi kita udah bagian kertas, sekarang di bagian koinnya ini. Kok agak-agak susah ya? Ini koin kok bisa nempel? Tuh, sampai keluar loh. Jadi yang ini isinya uang koin ya. Ini berapa sen ini ya? Oke. Kalau yang ini berapa sen juga? Lah ya, kalau yang ini berapa sen juga ya?
Oke, ada 5 rupiah gambar burung. Dan ini paket uang kertasnya. Ada 100 rupiah. Selain 100 rupiah, ada 500, ada 1000. Masih aman ya? Kedua, oke, dari Jojo Shop. Ini perlu digunting. Tiba-tiba ada yang telepon. Pakai HP-nya Uti. Disobek kah? Kok perasaan susah ya? Bantuin dong. Gunting. Oke. Kak, saya jeda ya. Jadi paket kedua isinya ini, yaitu uang koin 500 rupiah gambar bunga melati. Ini masih kinclong nggak sih? Alah. Jadi ada 4 koin ya. Ada tahun 2003 semua ini kayaknya. Selanjutnya dari koleksi mahar kertas koin. Tidak saya videokan ya, soalnya membukanya saja sulit. Jadi yang dari koleksi mahar kertas koin itu isinya biasanya isinya uang koin yang paling mahal, yaitu 1000 gambar kelapa sawit. Bukan kepala sawit, tapi kelapa sawit. Ini ada 2 aku belinya. Kinclong enggak tuh? 96 sama satunya 9 dan dari tahun 1996 sama satunya 1996 juga. Selanjutnya dari Putra Collection. Minum es teh dulu gak sih? Jadi yang dari Putra Collection itu sebentar dulu guys, masih proses dibuka. Maksudnya dibuka. Jadi yang dari Putra Collection itu isinya adalah 2 rupiah. Tahun 1970 pada saat yang sama BI juga mengeluarkan juga ada 1 rupiah. Yang terakhir pengirimnya uang kuno mahar nikah. Kok butuh gunting segala?
Gak perlu gunting. Oh iya, butuh ya. Dan yang paling akhir dan yang paling banyak yaitu adalah dari kertas koin. Banyak kan? Sampai ada pelindungnya untuk melindunginya. Sampai ada yang ada pelindungnya. Oke, banyak ya. Ada 10 rupiah Tabanas. Ini kayaknya ada pesan deh. Tingkatkan produk pangan. Ini apa? Oke. Ada kintlong. Ada 100 kerapan sapi. Tahun berapa ya? Ada 500 rupiah bunga melati. Tahun 92 ya. Ada 500 ru. Ini kayaknya udah punya deh. 1 sen. Tapi yang ini mungkin 1 sen Indonesia. Lanjut, 1 sen Belanda. Ini juga udah punya. Lanjut, ada 5 sen. Ini kayaknya. Dan paling akhir yang ada pelindungnya adalah ini koin apa, woi? 21 per 2 sen. 2,5 sen maksudnya. CENT. Itu ya koin paling sepuh yang aku punya. Dan begini. Gini jadinya kalau pelindungnya dibuka jadinya gini. Masih kurang kelihatan. Iya. So jadi segitu aja. Jangan lupa like dan subscribe untuk menyemangati aku ya. Dadah.